Ka National People's Party, NPP, Iawmusiang Unit ynne da pynman ko ya ka Cross Country Marathon kawa da sdang na Nanthat Laskein wei da pynkut ha madan Jrisaleiñ Chutwakhu Jowai. Kani ka yaphet pynlah toh kawa da pynman hajrong ka phang wa ong Run Say No to Drugs, wei man ko neibynta waroh wow chimbynta ki chynrang wa kynthai nadooh kiwa dang khynroo ki khynnah wa kiwa da heh rta. Ha ki chynrang da yoh nyngkong u Meban Saiñborlang Pathaw, heiwa ar da yoh u David Dkhar, katwa heiwa le da yoh u Teiboklang Biam. Ha ki kynthai da yoh nyngkong ka Phyrnai Kyndait, heiwa ar da yoh ka Jidalin Tympuin, katwa heiwa le da yoh ka Mary Queen Pale. Kiwa yoh nyngkong da yoh ki 10,000 tyngka, kiwa yoh wa ar 7,000 tyngka, katwa kiwa yoh wa le wan da yoh ki 5,000 tyngka. Da sam leh ynñiaw tylli ki consolation prize kiwa mar 1,500 samen. Na kiwa heh rta dooh da jop ka Romika Pyrtuh, katwa na kiwa khian rta dooh da jop ka Nai Saka Kyndait kiwa da yoh mar 2,500 samen.